Tini o luku kuthum panda o kwcharnani hinkhe chwng jotono thansa wngna nango. O thansani marino chwng kaham khe twina nango bwkha bai. Bujina bo nango thansa chwng tamoni bagwi nang. Tini bubagra One North East hwnmani karon tamo jotono bujina nangnai. Kha khlaio jotono buji khna hwnwi tini bubagra samani yagulo. Jodi bujiya wngwi tongkha khe norok bujinani chaitokdi jotono. Chwng North East se pura thansa, pura indigenous North East ni thansa wngkhai se chwng teibo strong wngnai. And chwng Indian government ba central government o je chwng rule khlaijak tongmani tini chwng abo hai freedom mannai. Chini chwng One North East ni chini simi chwng tongkha hwnkhe chini phan kwrak wngnai and chwng teibo kwrak khe bachaui constituency ni je manthaino bo chwng mannai. Chwng keboni thani o thangwi yakungo kwlaiwi khulumna nanglak. Chwng chini One North East ni twi jodi kaisa foundation, kaisa party wngwi thangkha all over North East o jodi rule khlai mankha hwnkhe o One North East ni twi jotto indigenous je tongnai rok ni bagwi belai kaham. Norok jotono uansukdi je tabuk phano One North East no ba bubagrano join khlai tongnai rok. Norokni thani tabukbo somoi tongkhu, phaibaidi join khlaibaidi bubagrano, bubagrano logi ridi, chini bubagra, chini bagwi, chini pura North East ni indigenous ni bagwi si tini bo bwskango phaiwi One North East khulugwi ri phaio. So bono logi rina nangnai. Ang bo tini Bangalore ni hachal ni phaikha immediately only to attend this One North East rally in Agartala. Aswkno laino hambai, khulumkha.